Chasalo TR01AL-0678 Marini Khungsa Malkhung Achomsa Phaiwi Kathaltoli Maheshkhola Industrial Factory Amchai Auto Malkhung Police in Chief Khobwi Kwbangma Malkhung no ThwiKwlangmani Logi School ni Rwng Swrwngnairok no ThwiKwlangmani Koktwma Abade muni yaglo police amsini lukorok amal khungno kasunani naifano pathaya ongma bai paithaga amsini lukorok te police inside mumbai amal khungno pathagro mani yaglo malkhung yakari khari thangka malkhungni driver pati munga amsini lukorok bai amal khung sube shukru khlaijamani Koktwma abade mungna ti lukorokni sumung tamani bagai abai ke speed ke phai abai ke Thuthaiwi phainani nangkha pati mungna ti jaitugani tu Khungsa kabuk police Vyabashani party munoti strapsani bagai amse niropet Vyabashani party munoti strapsani bagai amse indoponi bising nusaka flaka Report, Chini Khorang.